Sarawak diatu benung nguing ngagai hub besai industri aeroangkasa serantau deka nempa industri nya nyadi pelasar baru ekonomi negeri tu. Dengan sempekat pemereti ati MOU antara ICATS University College enggau National Aerospace Industry Corporation NAICO Malaysia ke deka disain maya program pemandang maritim enggau aeroangkasa antarabangsa Langkawi 525 kena 20 Mei tu ila. Sarawak disadar nibak siti agi singkang baru dengan pengawal ngambil bagi ba aero angkasa menua enggau rantau tu. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn, madah inisiatif tu deka nengkebang beribu pengawal puang bergaji besar ba bidang engineering, ngaga nyeruri serta pemansang teknologi aero angkasa pemadu baru. Delivery drones and drones for agriculture and high technology exports such as semiconductor design for aerospace. This is not merely industrial development, but it is a national imperative for strategic self-reliance in aerospace capabilities, innovation-driven economic diversification, and digital sovereignty. Ia nerang ke perkaranya bau media di Kuching kena hari 4. Nambah kerja ku ia, Dato' Seri Roland Mada, pemansangnya ukai seminak nyungkap pemansang ekonomi, tang megak nempak pengulih menua nganti kediri bak bidang teknologi tinggi, serius ngau pengingin nempak digital ngau innovation berpelasar ke pengelanit menua tu. Invest in Sarawak, where the future of Asia's equatorial space economy begins and aerospace industries transform through innovation, sustainability and collaboration.